Kaliwa, kuya. Kaliwa. Kaliwa. Bayad daw, bayad daw. Welcome. Welcome to my world. Ano sila nagsusukli? Ay, kami sa atin ni Bakla. Wow. Sukli. Santo, santo. Tanda mo ba? Tanda mo yung 20. Si ate. Santo. Kanina po yung 20, kuya. Ano naman tukod ko po lang. Saan daw? Ayan. Hindi ko alam. Kuya, saan ka daw? Oh, yes. Tungko daw. Yung sinanay. Ayun na. Ayun, 20. Malinas daw. Malinas.